Barang siapa memberi nasihat atau berceramah atau ya memadahi urang lawan murid-murid, inya jadi memadahi urang min bisati ihsanihi, karena memandang inya ini tabaik pada urang, tabagus pada urang. Jadi inya merasa bagus, nang dipadahinya ni kada bagus. Jadi pang inya bapender, unda ni urang bagus, jadi wajar unda bapender, wajar unda menasehati, wajar unda memadahi, unda urang bagus. Inya memandang dirinya ni labih pada urang. Inya memandang mulahidhan anna ta'birahu wa ifadahu tilkal uluma, bahwa inya menyampaiakan dan melajari urang akan ilmu-ilmu nasya'a min ihsanihi ay a'malihi salihah. Inya memandang inya urang baik, urang paibadat, urang nang banyak baibadat. Yang diumpamaakan ilmunya dan amalnya yang banyak tadi bil bisat alladhi yajlisu alaihi inda wurudil mawahib. Seperti hambal yang inya duduk di atas hambal tadi ketika datang pemberian dan hadiah. Mengaku harat, lalu ai bepapadah. Pang, jar sidin inilah. Jangan makan duit haram, jangan makan duit haram, ya kah? Jangan makan duit haram. Sakalinya sidin tamakan duit haram. Asmatathul isaatu. Ampih ni beceramah. Ampih. Kenapa? Asa supan. Kenapa jadi asa supan? Timbul asa supan tu kenapa? Karena semalam baagak. Karena semalam merasa sorang ni harat pada nang dipadahi. Sorang merasa hebat pada nang dipadahi. Pas sakalinya sorang tagawi jua lawan nang gawian urang nang sorang padahi ni sama, lalu supan ai. Maka dahanu nang dipadahi ni bisa jua menembak. Hama aja. Nah. Hama aja. Lalu, bakayapa gerang bepender itu? Nah, bepender itu kita ini menyampaiakan hukum dari Allah agar orang taat kepada Allah. Kita menyampaiakan hukum dari Allah. Kita sampaiakan hukum nang dari Allah, misalnya ke anak. Nak, sembahyang. Nak, baca Quran. Lakasi. Kenapa disuruh sembahyang? Kenapa disuruh anu baca Quran? Supaya inya taat lawan Allah. Kada taat lawan sorang kada. Dan jadi sorang memadahi ini, menyampaiakan ini hukum Allah. Dari Allah kita sampaiakan untuk inya maasi kepada Allah dan tidak menghalangi akan ketika kita jahat sekalipun, kebenaran tetap kita sampaikan. Pian pang bah mengaji kada tapi karuan, ya unda, unda sudah, unda ni salah pintar ai, unda ni bedosa, unda banyak dosa. Tapi Tuhan menyuruh kita bedua. Nah, unda melihat nyawa kada tahu lagi perintah Tuhan nih. Jadi unda ni sudah tahu, unda ni pengoler. Cuma nyawa nang belum tahu unda padahkan. Nah, kita disuruh bedudua mengaji. Bilanya nyawa mengaji, untung nyawa. Bila unda kada mengaji, unda nang rugi. Pokoknya kita disuruh maasi lawan Tuhan. Jadi seandainya kita pelaku jahat sekalipun, mulut ini tetap kasih sayang dan menolongi urang nang kada tahu. Jangan, itu salah. Kenapa jadi pian padahakan, ikam kada tahu. Tolong jangan digawi, itu salah. Kenapa jadi mulut ini tetap kada supan memadahi, padahal sorang ni balum baik jua lagi, sorang balum barasih jua lagi. Kenapa? Karena Tuhan menyuruh sampaiakan, dan kita bukan handak kita nang diasi, kita mengharap inya maasi Allah. Semalam-semalam kita itu memadahi perasa kita, kita aturan kita nih tuh. Aturan kita. Imbah tu pas kita padahi, urang tu harus maasi kita. Nah, manakala kita merasa itu aturan kita dan merasa urang harus maasi lawan kita, kita telanggar, lo hinip ai. Kada kawa lagi bapander. Gengsi. Tapi kalau kita merasa ini bukan aturan kita dan ini kembalinya harus taat kepada Allah, bukan kepada kita, walaupun kita tacabur magin nahap lagi. Unda, unda sudah pintar ai, nyawa barang lagi jangan. Unda, unda sudah. Unda menasehati nyawa ini ikhlas. Unda memadahi nyawa ini ikhlas. Unda ni rigat, nyawa barang lagi jangan. Nyawa barang jangan tacabur. Oleh karena itu, amar ma'ruf nahi mungkar tidak dihilangkan, tidak boleh jadi kada digawi hanya karena kita menggawi dosa. Tetap kalau memadahi urang, biar kita tegawi dosa, tetap. Cuma ya bujur jua pang, munnya anu sorang menggawi dosa, tapi sorang amar ma'ruf nahi mungkar, urang pulang ada meherani. Cuma bukan berarti beranai, tagur aja. Ya jar nang abah tuh, unda, unda sudah bungul bahari nah, nyawa barang lagi nak ai. Unda bahari umur 20 tahun hanya bisa mengaji, salah unda. Nah, sekarang unda padahi nyawa, harusnya nyawa umur sudah 7 tahun bisa mengaji. Oke, oke. Nah, jadi memadahi ini tetap amar ma'ruf nahi mungkar, inya maasi karena maasi Allah, bukan maasi kita. Mun maasi kita, ya nang supan. Unda koler madahi anak unda jar. Unda koler madahi anak unda. Kenapa? Unda ja rigat. Terus, kalau anak tetap kada tahu, kita tahu hukumnya kada boleh, beranai. Padahi ja salah nak ai. Abah-abah sudah salah. Ikam ni kada tahu jadi tegawi salah ni. Tolong jangan, tolong jangan. Nah, penyampaian tetap jalan. Jangan merasa yang menyampaikan lebih mulia dari yang disampaikan. Itu aja yang dijaga. Jangan merasa nang menyampaikan lebih mulia dari yang disampaikan. Berapa banyak seorang yang menyampaikan martabatnya rendah dari yang disampaikan. Kita kada tahu. Jibril tuh malaikat menyampaikan wahyu kepada Rasulullah, makamnya tertinggi Rasulullah daripada Jibril. Ya kan? Nah, jangan merasa harat mintu aja.